Pamiarsa, potensi budidaya ulam segara ring Kota Denpasar jimbarnyane kantos 9 hektar. Nanging rauh mangkin wau kalimbakang 2 hektar antuk soroh ulam kerapu. Ring tengahing selah pasar sane ageng, panglimbakang ulam kerapu pacang dahat kauratiang ring galah pungkuran, utamanyane ring Pulo Serangan. Kepala Dinas Perikanan dan Ketahanan Pangan Kota Denpasar Ida Bagus Mayun Suryawangsa maosang, serapan ulam kerapu ring Denpasar katureksain becik pisan, utamanyane ring restoran seafood rumasuk ring wewidangan Serangan sane sampun sayan kaloktah antuk wisata kuliner. Potensi panglimbakan budidaya ikan kerapu puniki pacang raja kasokong, utamanyane antuk nangiang kawentenan kelompok-kelompok anyar ring budidaya ulam inucap. Pabuat ulam ring Kota Denpasar kantos 8 ton rahina. Saking wilangan punika, wau 4 ton utawi 50% sane sida kaproduksi ring Kota Denpasar. Malih 4 ton rauh saking kabupaten utawi pulo tiosan sakadi Banyuwangi, Jawa Timur, sane ngranjing ring Kedonganan. Saking kawentenan produksi ulam ring Kota Denpasar, dane maosang 3 ton rauh saking asil mencar bendega ring segara miwah aton rauh hasil budidaya. Tios kerapu ring Denpasar taler wenten budidaya ikan air tawar sakadi nila miwah lele. Rumasuk budidaya ikan air payau kantos 20 hektar sane sampun kalimbakang becik. Ring Kota Denpasar kauningin kirang langkung wenten 60 kelompok pembudidaya ikan. Antuk anggota 700 diri, kelompok-kelompok anyar kantun kalimbakang antuk nagingin pabuat kramane ring Kota Denpasar. Bisnis Bali nguningayang.